8 hal yang orang tua gak suka. Tidur terus ya. Udah gede mau jadi apa lu? Itu kiri lu woi, Udah malam bukannya tidur. Main HP mulu di rumah, sekali-sekali keluar rumah kek. Tiap hari keluar rumah, gak pernah di rumah. Karena gak usah pulang. Tiap hari kerjaan cuma makan mulu. Makan aja terus. Nonton YouTube aja terus ya. Makan gak pernah tuh makan. Kamu lagi diomelin bukan yang ngomong. Bisu kamu ha? Kan tadi udah belajar. Oh sekarang udah berani ngomong balik ha?